tua, Saitun, kerina kam orang tua kami, Runggun GBKP Tanjung Priuk, seh ka kita paksana PA ala rekamen video enda. Tentuna yakin aku, kam kerina enggo tedeh atendu gereja enda, enggo tedeh atendu mimbar enda, dengan khotbah live streaming minggu isi pagi Runggun enda. Hampir 4 bulan kita la banci ku gereja. Kita pe Saitun la banci pulung PA. Bujur ninta man Tuhan. Paksa enda banci kita PA guna tanggal 21 seh 27 Juni 2020. Ras-ras kita ertoto. Toto kita. Mbue bujur Bapa, i bas kesempaten si mehuli si iberekenNdu man kami, banci kami PA arah rekamen video enda, Saitun GBKP Tanjung Priuk. Pindo kami KesahNdu si Badia, ngajari kami, ngajari kemahenNdu i bas kami ngaloken kataNdu. Gelah kataNdu banci jadi gelemen i bas kegeluhen kami, nambahi kemalemen ate, nambahi keriahen. Ngerana Kam Bapa, sebab kami enggo sikap megikenca. I bas Jesus kami ngadap, dingen alokenlah pertoton kami enda. Amin. Kata Dibata si jadi renungen ibuat i bas Maleki bindu 4 ayat 1 seh 5. Bagenda nina, alu perikop reh me wari Tuhan. Nina Tuhan si Mada Kuasa, reh me warina i ja kerina kalak si meganjang ukur ras kalak jahat meseng desken nggalak. I bas wari e pagi meseng me ia, maka sitik pe la lit ia tading. Tapi man bandu si ngikutken Aku, reh me kuasangKu si ngkelini kam bagi matawari pultak erpagi-pagi. KuasangKu pepalem kam bali ras sinalsal matawari. Meriah dingen bebas me kam desken anak lembu si ipulahi i bas karangna nari. I bas warina Kunehken perbahanenKu, italukenndu me kalak si jahat, dingen iperjakindu me ia desken abu i teruh tapak-tapak nahendu. Ingetlah pengajaren suruh-suruhenKu Musa, e me undang-undang ras perentah-perentah si Kubereken man bana i Deleng Sinai, gelah ikutken bangsa Israel kerina. Tapi ope denga seh wari si mbelin dingen mejin e, Kusuruh pagi man bandu Nabi Elia. Seh i jenda kata Dibata. Tema kuasa Dibata bagi matawari erpagi-pagi. Enda tema si isehken man banta Saitun. Alu tujun gelah Saitun ngejapken kuasa Dibata i bas geluhna tep-tep wari. Si pemena, Saitun si nikelengi Tuhan, enggo 4 bulan, dalam 4 bulan kurang lebih kita la banci PA berdampak ayo, bage pe ibadah i gereja, janah la ka kita erbahan PA. Bage gia keadaan enda tentuna erdalanken COVID-19 si ngkenai belang-belang doni enda. Tentuna i bas keadaan si bagenda pe sigejapken kuasa Tuhan si mereken tetap kesehatan man banta. La kita terpapar COVID-19, janah tetap kita ertoto, maka sada pe min ola lit si bangger-bangger kita. Tapi ermeriah ukurta ndalani wari-warinta, tentuna enda bekas penemani Tuhan. Jadi bekas penemani Tuhan, meriah ukurta ndalani wari-warinta. Peduaken, Saitun si nikelengi Tuhan, Kata Dibata i bas Maleki bindu 4 ayat 1 seh 5, Enda mereken persinget, nasehat man kalak Jahudi si enggo mulih i taneh pembuangen nari. Maka bangsa enda rukur nina, "Sia-sia nge kami nembah Dibata. Sia-sia nge kami patuh man Tuhan. Kai gunana enda kerina?" Sebab ibandingkenna kegeluhenna, lebih sikap kalak si jahat asangken ia si paksa si tutus denga nembah Dibata. Kalak perdosa, ah, senang atena. Janah labo lit hukumen man bana. Bage me perukuren kalak enda. Si peteluken, Saitun si nikelengi Tuhan. Penggejapen maka kalak perdosa sikap nggeluh, mehuli kegeluhenna, la ndatken hukumen, enda tentuna labo bage bas bahanta enda. Seh pagi paksana rikutken Maleki bindu 4 ayat 5, khususna i jenda ayat 1, maka kalak si jahat enda lit penghakimen Tuhan. Tuhan menghakimi, maka nina kalak jahat e meseh desken gala. Gala enda tentuna adi i bas bahasa Indonesianya tentu jerami. Jerami enda sisa-sisa batang page si enggo pagena pulah, si enggo pagena ibuat. Tentuna adi iciluk ia mis garam. Kalak perdosa si senang gundari geluhna, jahat perbahanenna, la pulah i bas hukumen Dibata nari. Si peempatken. Tapi rikutken Maleki bindu 4, i bas ayat 2 ras ayat 3, isingetken maka man kalak si ngikutken Dibata, si erkemalangen man Dibata, ngaloken kuasa Dibata. Alu ilustrasi isingetken jenda, e me bagi matawari multak erpagi-pagi. Multak erpagi-pagi, erdekahna erganjangna, erganjangna, erganjangna matawari e. Enda gambaren pemasu-masun Tuhan, kiniulin Tuhan, keselamaten i bas Tuhan nari, bage pe Tuhan pepalem i bas penakit nari. Tentuna relevan kal i bas situasita gundari COVID-19. Maka lit kuasa Tuhan i bas kita, erkemalangen kita man baNa, COVID-19 enda lang kenai kita. La kita terpapar, sebab kita lit i bas kejuah-juahen. Bage pe ilustrasina nina pemasu-masun Tuhan e bali ras anak lembu si pulahi i bas karangna nari. Jadi, sedekah enda pe merat ia ndarat, usahaken nanga ndarat, enda ipulahi. Tentu berjingkrak-jingkrak ia, ras meriah kal ukurna. Sebab ipulahi i bas karangna nari. Sope ipulahi, dia berusaha guna keluar dari kandangnya. Ipulahi kapndu enda tentu meriah kal ukurna. Bage me situasi gambaren kalak si kemalangen man Tuhan. Si pelimaken. Tapi man kalak si ngikutken Tuhan, si erkemalangen man Tuhan, enda nina pe ngaloken perbahanen Dibata, e me mereken kuasaNa. Nah, mereken kuasa Tuhan, ngaloken kuasa Tuhan, guna naluken kalak jahat. Guna naluken kalak jahat. Alu ilustrasi, maka nina, iperjakindu ia desken abu, i teruh tapak-tapak nahendu. Jadi kepeken man kalak si kemalangen man Tuhan enda, tetap nge enda ia ngaloken kuasa i bas Dibata nari, alu ilustrasina kalak jahat ndai bagi abu i teruh tapak-tapak nai. Jadi kalak adi situasi i teruh tapak-tapak nai, tentuna keadaan si hina nge. Si penemken, Saitun si nikelengi Tuhan. Kuasa Dibata si aloken arah kita erkemalangen man Tuhan, takut akan Tuhan, e me alu ngelakoken kai si iperentahkenNa, ras la ngelakoken kai si larangNa. Tentu lit dua bagin jenda, kai si iperentahken, si lakoken, perintah positif, kai si larangNa, perintah negatif, la si lakoken. Jadi contoh kita, Saitun, i bas situasi COVID-19 enda, i bas tentuna ngikuti protokol kesehatan. Enda pe perlu kuasa i bas Dibata nari. Lang banci kap alu situasi umur Saitun harus banyak di rumah dingen e, sada perbeben kal kap e. Banci enda sada ingan kelsehen di rumah saja. Tapi bas lit kuasa Tuhan i rumah saja dingen ndai, dalam rangka patuh man Tuhan, patuh ka kita ikutken protokol kesehatan, meriah ukurta. Amin pe kita harus i rumah, sebab e guna kiniulinta, guna kiniulin keluarganta, kempu-kempu, bage pe guna kiniulin kalak si deban, alu kita la terpapar, ntah pe terhindar i bas COVID-19 nari. I bas situasi genduari enda tentuna, uga kin kuasa Dibata si aloken kita, e me tentuna i bas kita ngaloken kuasa Kesah Si Badia. Jadi, lit i bas pusuhku Kesah Si Badia e kuasa Dibata e. Si erbanca kita ngasup jadi anak-anak Tuhan. Kesah Si Badia kuasa Dibata si mbabai kita nggeluh i bas keriahen, kemalemen ate, bage pe ngasup ngkuasai diri, buah Roh me bage. Galati bindu 5 ayat 22 seh 23. Kasuda samuba selepe kasih, sukacita, damai sejahtera. Samubana sanga kesabaren, munya kemurahen, banya kebaikan. Selepe, senya kesetiaan, lenya kelemahlembutan, penya penguasaan diri. Enda me adi kuasa Dibata bas kita, tentuna lit bas kita kasuda samuba selepe. Tuhan si masu-masu kita kerina, Saitun GBKP Tanjung Priuk, ras malem ateta. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si banci aloken kami. Pasu-pasu kataNdu. Gelah kataNdu jadi gelemen man kami. Nambahi kemalemen ate, nambahi keriahen kami, i bas kerina kami Saitun GBKP Tanjung Priuk enda. I bas Jesus kami ertoto. Amin.